أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, къардашлар, иншааллагь, бугюнгю ваъза бизге ювукъ арагъа гелген, тангала болгъан, Аллагь буюрса, Миъраж гечени гьакъында. Миъраж гече олай гечедир, къардашлар. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам Аллагьны янына гётерилип, Аллагьындан сёйлеп, бирев арачысыз, бир затсыз, Аллагьны да гёрюп, шо биз къылагъан беш намаз, шону да савгъат алып гелген историяда, бизин дин ислам историясында лап айтылгъан гюнлени бириси, къардашлар, Миъраж гече. Миъраж гече, къардашлар, Расулуллагь кёкге гётерилгенге шек ёкъ. Ону гьакъындан Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта, къардашлар, олай Аллагьдыр, оьзю оьзюню къулун гече юрютген Байтуллагьдан Масжидул Акъсагъа. Ондан, къардашлар, себеби о ишни бар зат гёрсетмек учун. Аллагьу Таала бар затны да гёреген, билеген, эшитеген Аллагьдыр. Ону, къардашлар, неге Аллагьу Таала гьар зат себеп учун яратгъан дагъы? Аллагьу Таала булутлар берген янгур явмакъ учун. Масала, терекни берген алма бермек учун. О кюйде устазны берген, масала, нюрню алмакъ учун. О кюйде Расулуллагьны берген Аллагь разилигин алмакъ учун. Бир затдан бир зат себеп болуп геле, къардашлар. Шо меселде гьали сиз сорагъан, неге Маккадан сразу гётерилип къалмагъан? Аллагьгъа не башгъалыкъ ёкъ чу, о ери, бу ери ёкъ, ёкъ онда башгъалыкъ. Тек бир гене бир башгъалыкъ бар. Эгер Расулуллагь тургъанда, ола, мен шу ерден гетдим деп айтгъан буса тангаласына, бар халкъ кюлежек, булай да кюлеген, Расулуллагьгъа мысгъыллай тургъан. Тек Расулуллагь не айтгъан? Магъа Буракъ гелген деген, Жабрайыл малайик гелди, о гелди, бу гелди. Биз мундан Байтул Мукъаддасгъа бардыкъ. Маккада онда эди, яйгъан вакътида 40 гюн юрюсе тюгюл, шонча да бек йыракъда. Бу Иорданиягъа барып ювукъда о. Макканы почти 1500, 1000 километрлер бар онда. 40 гюнлюк ёл деген. Онда барып бар зат гёрген, къардашлар, тангаласы барып айтгъан заман, мен онда барып гётерилип, онда бардым, мунда бардым дегенде, халкъ кюле башлагъан заманда, Байтул Мукъаддас шулай тюгюл, булай тереклер бар, булай орамлар бар, къуюлар бар, осу бар, бусу бар дегенде, булар кюле, юрегинден уже, ва, бу гертек де чи бу. Онда бармагъан адам нечик, бу гертек деп, уже кюлкюсю башгъачалайгъа башлангъан, уже мысгъыллавгъа башлагъан, тек юрегинден ону гьакъ этсе деп уже. Шо себеп учун, къардашлар, Аллагьу Таала Расулуллагьны гёчюрген Байтул Мукъаддасгъа, Байтул Мукъаддасдан, къардашлар, гётерген Миъражгъа. Бу аятны, къардашлар, алимлер айта, неге «Субгьаналлази асра би абдигьи», неге «Субгьаналлагь» деп башлана? Эки гьикматы бар деп айта, къардашлар. Арапларда бир адам бир ажайып зат гёрген заманда «Субгьаналлагь» дей, яни гюнагь этсе адам «Астагъфируллагь» дей. А биз гёрген заманда гьали биз нечик айтабыз? «Ва бабай» дей. Бизинче «Воу» деген адам буса. О арапларда буса «Субгьаналлагь» дей. Шогъар уьйренме тарыкъ, къардашлар, зикру болуп къалар затны. Уллу зат, Байтул Мукъаддасдан кёкге гётерилип къалмакъ кёп уллу зат, къардашлар. Экинчиси де, пайхаммаргъа айтылагъан сёзлер, сен олай гётерилип болмайсан, бир аягъынг гётер, о мысгъыллагъан зат, барына, къардашлар, бу этилген ажайып ишге, яда «Субгьаналлагь», булар, бу араплар инанмай къалды Расулуллагьгъа деп, яда бу ягъындан айтгъан деп язгъан. Къардашлар, дюньялыкъгъа биринчи тигилген масжид Байтул Мукъаддасдыр, Байтуллагьдыр. Сонг экинчи тигилген, къардашлар, Байтул Мукъаддас. Токъташгъан, къардашлар, сагьигь гьадислеге гёре. Саид ибн Худри, Абу Саид ибн Худри айта, къардашлар, Расулуллагьгъа сорадыкъ дей. Я Расулуллагь, нечик гётерилди, уже эртен гелген заманы, нечик эди, не зат деген заманда, магъа гелтирди бир къачырны, эшекден оьрде, атдан тюпде шо, мул деп айта дагъы огъар, къачыр. Огъар бары да пайхаммарлар минген къачыр эди деп айта. Мен огъар миндим, о бир абатны алгъан заманда шу гёзге гёрюнегенче ерни ала эди, бир абатны. Шолай бек алгъа барып бек гете эди деп айта. Сонг бираз оьтюп барагъан заманда, «Я Мугьаммад, аля рислик, бираз сабур бол, гьей Мугьаммад», – деп бир тавуш гелди дей. Мен огъар бакъмадым дей вообще. Шо барагъан кюйде гетдим дей. Сонг бираздан сол якъдан гелди тавуш дей. «Аля рислик, я Мугьаммад. Бираз аста бол, я Мугьаммад», – деп гелди, мен огъар да бакъмадым дей. Бурулмадым дей. Сонг буса, къардашлар, Байтул Мукъаддас деп айтды дей. Байтул Мукъаддасгъа, къардашлар, тюшдюм дей. Шонда бар эди гьалкъа, шо мени гьайванымдан байладым дей шонда. Олай гьалкъа, къардашлар, менден алдагъы бары да пайхаммарлар гелип, тюелерин, атларын шо байлагъан гьалкъа, тюени байлайгъан, шогъар байладым деп айта. Сонг ичине гирдим деп айта, намаз къылдым. Айтдым: «Гьей Жабраил алейгьиссалам, мен тавуш эшитдим онг якъдан. Не тавуш эди?» — деп сорай бугъар. Бу айтгъан: «О жугьутланы тавушу эди», — деген. «Эгер сен олагъа жавап берген эдинг буса, сени халкъынг, къардаш, бу айта, сени умматынг кёбюсю жугьутлагъа барып къайтажакъ эди», — деп айта. Сол якъдан тавуш гелди, огъар да бакъмадым, я Жабраил, о не тавуш деген заманда, бу айтгъан: «Эрмелилер, христианлар. Шогъар эгер сен жавап берген эдинг бусанг, не зат бар, не бар деп айтып, сени умматынгны кёбюсю о якъгъа багъажакъ эди», — деп айта. Сонг, къардашлар, Расулуллагьгъа гелген къатынгиши. Къараса, инсанда дюньяда дагъы арив къатынгиши ёкъ деп эсинге, шонча да бек арив къатынгиши. Огъар гелген, къараса, эки савун ал, бирисинде болгъан ички, ичкилер де гьарам болгъанча тезде бу. Бир янында болгъан, къардашлар, сют. Магъа айтды дей: «Къайсын сюемсен ал», — деп айтды. «Мен сютню алдым», — деп айтды. Оьзюню табиатындан, къардашлар. Жабраил алейгьиссалату вассалам айтды дей: «Я Мугьаммад, асабта, сен тюз этдинг. Асабтал фитрата, сен динингни тюз алдынг, таза алдынг. Аслу таза зат бу, аты не? Сютню. Эгер сен ички алгъан эдинг бусанг, сени умматынгны кёп яны ичегенлерден болажакъ эди». Бу сагьат ичегенлер бар буса да, къардашлар, бизин умматдан, Расулуллагь умматдан лап да кёп бусурманлар бар, лап да кёп женнетге гирегенлери кёп бар, лап да бек гьакъыллы тайпалар бар деп умматдан геле, къардашлар. Ону учун Расулуллагьны оьзю башындан башламакъдан башлангъан бу. Расулуллагь айта, алейгьиссалату, Маккада юхлап тура эдим деп айта. Шу юхунда, шу тагьажжудгъа турагъан вакъти, шо вакъти гелип магъа айтды Жабраил: «Я Мугьаммад, тур», — деп айтды. Тургъан заманда Микаил малайик де бар эди оьзюнден, экиси де акелип магъа, Жабраил малайик айтды дей Микаил малайикге: «Акел бир легенни». Легенни акелип тёшюм ярды деп айта Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Ичинден юрегин чыгъарып, гьар затын тазалады. Замзам сув акелди, уьч керен замзам сувундан тазалап, тазалап, Аллагьгъа барагъанны онгаргъан, къардашлар, Расулуллагь. Уьч керен тазалатды, имандан толтуртуп къайтып салды деп айта. Нубувват, о печатны да тазалады деп айта, артында, аркъасында. Сонг, къардашлар, замзамны акелди дей, сонг акелди Кавсардан сувну, яда Кавсар булакъдан, женнетдеги. Расулуллагьгъа айтды Жабраил алейгьиссалам: «Намаз жувун», — деп айтды. Намаз жувундум дей, айтды дей: «Я Мугьаммад, гетдик», — деп айтды дей. «Къайда барабыз?» — деп айтдым дей. Жабраил алейгьиссалату вассалам жавап берди: «Барабыз затгъа. Ила раббика, сени Есинге барабыз», — деп айтды дей. Мени масжитден чыракъ чыгъарып, шо булакъгъа миндетип гетдик деп айтды, шо затгъа барып. Байтул Мукъаддасгъа барып бардыкъ дей, шо атгъа минип, къардашлар. Олай, къардашлар, олай затдыр, къачырдыр. Оьзю Ибрагьим пайхаммар, пайхаммарны уллу атасы бола дагъы бу, 21-нчи атасы, 22-нчи атасы. Бизин пайхаммар алейгьиссалату вассалам Ибрагьим пайхаммар. Шо атгъа минген ат, ну, къачыр. Шо затдан, къардашлар, гьар пайхаммар шонда барагъан къачыр болгъан, шогъар да, къардашлар, минген бизин Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Оьзюнден болгъан, къардашлар, Жабраил малайик геледи, ёлдан барагъан заманда бир ерде токътап намаз къылгъан булар. Пайхаммар да, затда, Жабраил алейгьиссалату вассалам. Жабраил алейгьиссалату вассалам сорай Расулуллагьгъа: «Билемисен бу ер не зат экенин?» Бу айта: «О, билмеймен». Бу айтгъан: «Бу тайиба, бу таза ер», — деп айтгъан. Оьзюгер, иншааллагь, биз къайтып гележекбиз, иншааллагь. Бирдагъы оьтген заманда бирдагъы токътап шонда къылдыкъ дей намаз. «Бу ер не зат экенин билемисен?» «Билмеймен», — деп айтды дей. Бу Туру Сайна, Муса пайхаммар Аллагьына сёйлеген ер, таза ерлерде Жабраил малайик ёлунда бу айрыча ерлерде намаз къыла туруп гетген, къардашлар. Сонг бирдагъы оьтген заманда бирдагъы ерде токътап бирдагъы намаз къылдыкъ деп айтды дей. Бу Иса пайхаммар тувгъан ер деп айтды дей. Мундан бизге англашыла гьадисден, къардашлар, Аллагьны пайхаммарланы асарлары, шу къалгъан макъамлары, шо ерлери, бу сагьат оьзлери ёкъ буса да, шо ерлер, къардашлар, сыйлы ерлер. Аллагьу Таала, например, бир адамны бир сыйлама сюйген заманда, гьатта бир адамгъа бир медаль такъма сюйген заманда да, чакъырып, авлакъда оьтюп барайым деп, геле, ма деп берип къоймай чы. Бар халкъны чакъыра, юртда лап да сыйлы площадь бар, лап да сыйлы сагьнагъа миндиртип, бар халкъ гёрген кюйде ма деп бере. Шо ер сыйлы ер, мисал, межитде де бу сагьат шо ер сыйлы ер. Шолай, къардашлар, дюньяда лап таза ерлерде гьар таза ишлер юрюлген, шо таза ишлерде гьар ерде намаз къыла туруп гетген Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Биз миндик деп айта, къардаш, Байтул Мукъаддасгъа гирдик дей, ондагъы малайикни Аллагь билсе тюгюл санавун, шонча да санав ёкъ эди. Магъа барысы да къаршылай деп айтмай, сыйла, сююндюртюп, бары да сююне эди мени гёрюп. «Ассаламу алейка я аввалу, я ахиру, я гьашир». Сагъа салам болсун, аввалынчысы, ахырынчысы, гьашир, бар халкъны жыягъан, аввалынчысы деп айта, неге тюгюл эсе, биринчи женнетге гирген адам Расулуллагь алейгьиссалам. Ахырынчысы неге айта? Ахырынчы пайхаммар. Жыягъан деп неге айта? Неге тюгюл эсе, бары да халкъ, савлай дюньяны капири, жугьуту, неси, песи, барысы да къыямат гюн Расулуллагьны алдына тургъузажакъ. Неге? Бизге шу магьшар авлагъындан къутгъар, Аллагь. Аллагьгъа айт, судну башласын шу затгъа, биревге гюнагь, биревге савабны башласын деп айтып, Расулуллагь савлай аламгъа, дюньягъа шафаат, шафаатул узма. Пайхаммарныки, шону алдына туражакъ деп айтып. Мен айтдым дей, Жабрайылгъа, булар нечик къаршылай мени деп айтдым. Сен биринчи болажакъсан ер юзюнде, къабуру оьзюню ярылып, тургъанларда биринчи болажакъсан деп айтдым. Сен шафаат этежексен, сагъа бары да пайхаммарлар сагъа мюкюр болажакъ деп айтдым. Сонг гетдик деп айта, къардашлар. Бу гьалкъадан онда алып чыкъдыкъ деп айта. Расулуллагьны биз Жабрайыл малайик айта. Мугьаммад алайгьиссалату Жабрайыл малайик мен. Онда бар эди, къардашлар, женнетден гьарир, халат бар эди. Мен ону ичине барып гирген заманда, бу имамгъа гирген заманда халат гиймеге онча сюннет. Шо халатны гийген, межит ичинде бары да пайхаммарлар, бары да элчи пайхаммарлар бар эди. Барысы да магъа салам берди ва мени алгъа чыгъартып, оьзлери артда токътап, имам болуп, мени намаз къылдырды деп айта Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Гьадис бар, къардашлар, бары да пайхаммарлар оьзлери сав, менден алдынгъы пайхаммарлар деп айта Расулуллагь алайгьиссалам. Идрис пайхаммардан, Нугь пайхаммардан башлап, Иса пайхаммар дейми, бары да пайхаммарланы гёрдюм дей. Барысы олар магъа: «Ассаламу алейкум, я Расулуллагь», – деп айта эди. Айтды: «Я Жабрайыл, булар кимлер?» – деп сорагъан заманда, айтды: «Бары да пайхаммарлар, булар сени къардашларынг», – деп айтды дей Жабрайыл алайгьиссалату вассалам магъа. Сонг гетдик де, къардаш, уллу ташгъа, шо Байтул Мукъаддасда уллу таш, шондан басгъыч болуп, къардашлар, минген Расулуллагь алайгьиссалату вассалам Миъражгъа. Шулай уллу бизин тарихде, бизин дин исламны лап уллу ишлерини бириси, къардашлар, ибадатланы инг сыйлысы намаз. Неге деп айтсагъыз, гьар заман Жабрайыл малайик гелтире тургъан. Намазны биревсюз, Аллагь да, пайхаммар да, шу бир арачысыз берилген уллу савап ишлер, къардашлар, намаз. Бизге гьали, къардашлар, тангала болажакъ, Аллагь буюрса, маркача намаз къылып башлажакъбыз мавлетни. Тангала Миъражгъача. Шо Расулуллагь 1433-нчю йылдан берли шо гюн геле, къардашлар, Миъраж гечеге. Шо Миъраж гече тангала, Аллагь буюрса, биз де этежекбиз. Савлай Дагъыстанда, дюньяда этежек, иншаллагь, мавлетлер. Болагъанлар гелигиз, оьрде бош, акелигиз къатынларыгъыз, къызларыгъыз, ким бар, насигьатлар да болажакъ, Аллагь буюрса, сюегенлер садагъалар да этерсиз, иншаллагь. Ибадатны гечеси тангала, Миъраж гече тангала, Аллагь буюрса. Гелеген четверг гюн, яни гелеген четверг гюн, 1-и Шабан ай. Среда гюн уллу гече, Шабан айны 1-и гелеген четверг гюнге геле, Аллагь буюрса. Шабан айны гьакъында да, къардашлар, айтыла Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан, Шабан ай бу Ражабдан да артыкъ. Неге деп айтса, «Фадлу Шабан ала саири шугьур ка фадли ала саири анбия». Пайхаммар, барыбыз да билебиз, къардашлар, пайхаммар оьзге пайхаммарлардан нечакъы сыйлы. Нечакъы сыйлы экенин билме сюйсегиз, бу Миъраж гечени гьакъындан, Аллагь буюрса, болажакъ дагъы да хабарлар. Бары да пайхаммарлар бирине халкъ болар, Адам пайхаммаргъа, Нугь пайхаммаргъа, Исагъа, Муса, Ибрагьим, барына да бара-бара туруп, бириси де кёмек этмеген заманда, бары да жыйылып Расулуллагьгъа баргъанда, Расулуллагь билгенин кёмек этежек. Расулуллагь барындан сыйлы, шо Расулуллагь оьзге расуллардан нечик артыкъ буса, оьзге айлардан шолай артыкъ, къардашлар, гелеген бизге Шабан ай. Рамазан айны, къардашлар, ондан сонг гелеген Рамазан айны сыйлылыгъын айтсагъыз, Аллагь оьзге халкъындан нечик артыкъ буса, вообще кёп артыкъ Аллагьу Таала. Шо меселе Рамазан ай оьзге айлардан шолай артыкъ, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню адатында болгъан, Шабан ай гелген заманда оразасын, бу Ражаб айдан эсе, Шабан ай гелген заманда айрыча кёп тута болгъан, къардашлар. Тек гьадислер бар, къардашлар, 15-инден сонг, Шабан айны 15-инден сонг тутмасын деп бар. Олар кимге айта деп айтсагъыз, оьзю биле, гьар ким оьзюню гьалын биле, осал бола. Эки-уьч гюн ораза тутгъан заманда дёртюнчю, бешинчи гюн тутмагъа осал бола. Олайлар, къардашлар, уколу бармы, бу капельницалар бармы, ашама тарыкъ, не этме тарыкъ, 15-инден сонг гьазирленме тарыкъ Рамазан айгъа. Амма жагьиллер болагъанлар, къардашлар, болма ярай, тутма ярай, сюйген уьч де айны, къардашлар. Ону учун гьали англашылды чы, тангала Миъраж гече, маркачадан сонг болажакъ, Аллагь буюрса, мавлет. Къатыны, яшы, башына гелигиз. Гелеген среда гюн уллу гече, четверг гюн 1-и Шабан айны. Шунда ваъзабызны битиребиз. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.